Dasiba bilichinnima yi ku noli pɔhim zuɣusima wulana ka ti yaɣi kaati ŋmɛri ni puɣitiri bilichin kam zaasa ŋun be dundɔŋ ŋɔ ni ka tabiri sɔŋda. Ti daa pun nyɛla ban niŋ lala viidiyo ŋɔ ka di saha ka di lee yuugi ka chɛ di kuli chaŋ yuuni bee di gari yuuni m-bala maa. To ka n daa lee kana live ka yɛli di yɛtɔɣa ka niriba lee bɔbi ma pam di zuɣu to don biɛɣu kulo kam n nyarila bolisi zaŋ chaŋ di polo ka n kana nti lan labi teei ya to don sali ni nyɛ tamdi maa zuɣu di zuɣu n labisi ma ŋɔ na. Ti daa yɛlila ʒim yɛtɔɣa di yi niŋ ka di nyɛla din niŋmi ka nyɛ maŋmaŋ ka ʒim a chaŋla ashibiti ka bɛ yɛli ni a ka ʒim bee a maŋ kuli yulila a maŋa a biɛhigu maa di ŋmanila a kala ʒim bee a paɣa o malila pua ka chaŋ zahima ka bɛ ti yɛli ni o ka ʒim bee a dapali ka a zaŋ chaŋ ashibiti ka bɛ yɛli ni ʒim ni o ka ʒim niri kam zaa ni tooi niŋli a yɛn bola bini ŋɔ Din ka ti booni shinda zuɣu laa, dini m-mali va ʒiɛhi ŋɔ maa, shinda zuɣu laa, yuli li viɛnyɛla, di bela di ko ka chɛri m-bɔŋɔ. To shinda zuɣu maŋmaŋ mi m-bɔŋɔ. A ni yuli vari maa, a bi nya ka wɔliginsim be di puuni. N ni zaŋ di dibaayi maa zaa pam a daliri m-bɔŋɔ. N jɛm ni a chaŋ ti gabi niŋ shinda zuɣu ŋɔ vari nyu, ka yi ni man daa ni a nyu ŋɔ maa vari maa, n di di tiri a la ʒim. Unhun. Ka ŋ-ŋɔ, dimbɔŋɔ ka n yɛra maa. A yɛn tɔhi lala vari ŋɔ maa m-paɣi paɣi li. A yi paɣi li ka a zaŋ li na nti tam li chɛ ka di kɔri viɛnyɛliŋga ka a dooi li ka bo ID milk dam kuŋkɔna dibaayi, zaɣ bihi maa ka zaɣ kara maa zaɣ bihi maa dibaayi. Ku niŋli ku duɣili ka duɣili pali kaap kamani ti ni ku niŋdi tii shɛm maa. A yi bɔra a ni niŋ sichiri niŋ, a yi je a bee niŋ sichiri niŋ. Di bi to din bi garisa. Ka a yooi miliki maa m-booi miliki kuŋkɔŋ maa pirigili n-niŋ di puuni ka damdam, ka zaŋ ti ninvuɣ so ŋun bɔri ʒim maa ka o nyu. N yi biɛɣu dabisili puuni yim ka di yɛn nyu. N yi biɛɣu ka a lahi niŋli pali kaap maa yaha. Ka bahi kpuɣi a ni sa booi miliki la ka chɛ pirigili shɛli la n-kpaai niŋ di gba zaa n-kpaai di zaa pa niŋ ka o lahi nyu. Daba ayi m-bala. N-neei biɛɣu ka a lahi niŋ li niŋ kaap maa ni yaha ka lahi chibi miliki kuŋkɔŋ din bala la n-lan booi li pirigili n-niŋ di puuni ka o nyu. Daba ata m-bala. N-neei biɛɣu ka a lahi niŋ li niŋ kaap maa ni yaha ka lahi booi miliki maa ka bahi kpaai miliki shɛli din kpalim maa n-niŋ di puuni. Ka lala niri maa ka o lahi nyu daba anahi tariga di chɛ o nyuli yaɣi daba anahi zuɣu ka a chɛ ka o labi ashibiti ni ka bɛ ti zahim o ka ti nya nya. Niriba ban zooi nyɛla ban pun niŋ bini ŋɔ anfaani pam. Hali ni zuŋɔ ka n na ku bɔri ni niriba na niŋdi di anfaani. Lala shinda zuɣu ŋɔ maa di yɛla bi to, di ku bela tiŋ puuni ka be yinsi ka mɔri ni ka di be, di ku bela luɣili kam. Di ku bela luɣili kam. A ni tooi ku gariti yili shɛli ka nya ka bɛ pɔmpi yili maa ka pɔmpi kuŋkuli ka a yɛn ti mɔri tibiri pam. Ka di kɔŋko ka di tibira, di tibiri binyɛhiri pam. Amaa ʒim ŋɔ yɛtɔɣa ka n yɛn yɛla. Amaa ni pahi shɛli di nyaaŋa, a yi bɔri viidiyo ŋɔ a naan nyɛli viɛnyɛliŋga. Di niŋ ka a yi mali a biɛli bee a bia bee a ba pira bee a bumbɔ n-nyɛ o ka o diri binkpima, o vandila tima, o nyurila dam, vari ka o nyura, shigaari ka o nyura, ka di bi niŋda nyaɣisim bee ka ŋun ŋun dirili maa maŋmaŋ bi bɔri o ni dirili maa. Dindee pa bi niŋ o mi niŋ din ni. Dolisigu n-nyɛli ka bɛ zaŋ li doli so. Ka di ku nyɛ ŋun maŋmaŋ suhuyurili n-nyɛli ka o diri li. A ni yɛn niŋ shɛm m-bɔŋɔ, baapɔi ka n yɛn yɛl a, kpaŋmaŋ ka a kpe YouTube, a gba yi kpe n-follow yi ma. Zaŋ a nuu dihi bɛlinli maa, din yɛn chaŋ yi lan bahi video saha shɛli kam zaa ka a gba pahi ban yɛn nya li puuni. A ku kpe nyin chaŋ bi search ti a, a bi mi sabbu nyin chaŋ bi sabi ti a, ku sabi ma bɔhiri n-nyɛ baŋda, a ni nya ka ti page maa ni logo ŋɔ maa ka di yina pani. Ka a gba doli li. Facebook maa di gba nyɛla bɔhiri nyɛ baŋda. A ku kpe nti sabi bɔhiri nyɛ baŋda, a ni nya lala logo ŋɔ yaha ka di lahi yina pani. Di zuɣu miri ka a kana TikTok ti nya di zaɣ ŋmaa ka bi bɔri shee ni a yuli li ka kana ti kooliri ma m-bɔhiri ma di bɔhisi. M ba o lana n nyɛla ŋ-ŋɔ ka bi nyɛli ni a ka di bɔri ni a bahi kahigili ti ma. Yɛlimaŋ yɛra n ka laa saha. Ŋun kam kooliri ma mi ni laa saha ŋɔ n ka saha laa. Ka biɛm ka niŋdi ya, ka marafa ni ka bɛ zaŋ kpa ma ka n ʒiya maa, mani ku bɔri ka ʒini din yɛlli maa. Ka bɔzuɣu ka n lan je ni n yɛli ti ya? Saha n-kani, n yɛri ya, yɛm bi kpuɣili n tuma, tuuni daadam ku tooi tum tuma ka bi deeri yɔri. Di zuɣu m bi kpuɣili n tuma. Ka n ku ʒiya ŋɔ, so yi kooli la ka n peeki, ka o mali bɔhigu ka n labisi, o ni mali yɛlimuɣisiri shɛli ka n yɛli, A yi kooli la ka niŋ katari ka lala tam maa ka m mali saha ti ni di tab daanfaani, amaa ti yi ka saha n yɛli ya saha na ka n na guhi n saha. Di zuɣu chaɣ ti labiti vidiyo maa puuni. Kpaŋ ya yimaŋa ka yi dolimi lala social media handle nim maa zaasa. Luɣ shɛli polo ti mali gadama, luɣ shɛli polo ni bɛ mali alaafee ka a diri afaani nimaani. Ti labina di puuni yaha, di niŋ ka di nyɛla a so dirila bin kpɛma ka a bi bɔri o ni dirili maa. A yɛn tɔhila di vari maa tɔhili dibata di chɛ ka di shɛli mali vali n zaŋ li niŋ kamani bin puuni n baɣasi li a ni ku yɛn zaŋ niŋ luɣu shɛli polo baɣasi a yɛn toli mi ka a yɛn baɣasi li mi ka blender puuni ka a yɛn zaŋ niŋ din ku biɛla nyɛ sani ka niŋ yɛlim kuɣuli zaɣ yinga n bahi di puuni n niŋ kom ni n baɣasi li ka tiɛli ka bo binshaɣu o ni diri maa di nyɛ tim ka o vandi ka a bi bɔri lala ti shɛli o ni vandi maa ka a niŋ lala tim maa n-lɔhi di puuni ka chɛ ka di wuui ka a tooi kpaari mini tim maa nyu. Di mi nyɛla vari ka o nyura ka a bi bɔri maa a yɛn niŋ li mi ka niŋ vari maa niŋ ka guhi ka vari maa wuui viɛnyɛliŋga ka di ʒiɛɣu maa ti dii bini maa zaa ka a tooi kpaari mini vari maa nyu. Di nyɛ shigaari a yɛn ŋmiri ŋmirila shigaari maa n-zaŋ niŋ di puuni ka chɛ ka o kpaai li nyu. Di nyɛ dam, a yɛn boola da shɛli o ni nyuri maa n-niŋ o di puuni ka damdam li n-chɛ o kpaari mini li nyu. Sokam ni o ʒim, din tooi niŋ ka so niŋ ka di niŋ ti o, ka so niŋ ka di bi niŋ ti o. Di yɛn tum ti o, o ko yɛn tim la hal nti tarigi yi baŋ ba ka ti lahi ʒe ni chaŋ o chaŋ ashibiti. O ni yɛti ni Naawuni yu ka bɔra, aai, o ku lan dila a bini maa. O lan wumla a bini maa damli, a ni nya ka tiri kpuɣir o. A yi niŋ ŋɔ maa ka di bi kpuɣi, ka di bi tum ti a, chaŋ lan pahi shɛli ni o chaŋ n-chaai nimaani. Mm-mm. N yɛbiri a yɛli ma ni ka ŋun di saɣim mɔŋ bihi nyɛ ninkuri biɛmlana. Ninkuri biɛmlana nyɛla ŋun mɔŋ bihi yɛli kurili, ka mi kɔya yɛli ka o yɛn be mɔŋ ya yɛli kurili dahin shɛli kam, kum la ku wara. Chaŋ zaŋ pahi. Hey, ka kpɛm nyɛ ma, m bi tibira. Di kooni mi bɔhiri maa doro bɔhigu, m bi tibira ka kpɛm nyɛ ma. A nya maa ni tooi tibi n kali a yaa. Tibbu saɣiri n ka tibira, m bi na bi saɣi tibbu. Di zuɣu di kana ti bɔhiri maa doro bɔhisi. A nyɛ dooyi lan ka yɛn kooni la, chɛ ka a yida mi di yɛla. M bi kpɛri dooyi lan yɛla ni ka paai yida mi la di yɛla. N ni yɛra ŋɔ, dabiɛm ŋɔ ku ka n suhu ni. Vi ka n zɔra, amaa ka dabiɛm ŋuna. M na mi pun yɛla li. Yɛ tim paai shɛm ŋɔ, dabiɛm m-kpalim vi ka ti zɔra, amaa ka dabiɛm ŋuna. Ka tim ka ti mali ka yɛri ŋɔ. Bɛ ni wuhisi ti zali shɛli polo ka n yɛra maa. Ʒee nyɛla kum, wari nyɛla kum. Yɛbu Naa Yakubu din ŋɔ paɣa bia ni o kpee tumo din be ka Naawuni zaŋ kpihi o katini. O ma n-daa boli o yuli, Naa yi ku niŋda tiŋ bini, a bi lahi niŋda tiŋ bini. Di zuɣu ayi dabiɛm ŋɔ ti bi zɔri dabiɛm, vi ka ti lee zɔra. Di zuɣu a nyɛ doo yi lana ka bɔri ni a boli ma m-bɔhi ma bɔhigu bee n-zaŋ yɛlimuɣisirili shɛli zaŋ sɔŋ ni m pahi a pahigu yaandi, a yi baŋ ni a yidan ku tooi miri ya, to nyin gba pahimla suɣilo, di bi kpa talahi ni a bɔhi ma. N je ni a doo yi maa di ti damna bee yi ti chɛri taba ka di nyɛla n kooli ŋɔ zuɣu n-chaɣ yi chɛri taba ka chɛ a yidan ku tooi niŋ ma shɛli ŋuna. N gari o yɛlimaŋli. Di zuɣu ti ni kpalila ko wie a yi muɣisi muɣisi n ka zaŋ labi di yi ku bɔri m bɛ ka wula ka tim yɛlimaŋli n bɛni. A yi niŋ shinda zuɣulana ŋɔ maa ka di bi kpuɣi to nyin chɛla ka chaŋ ti bo moon vari vam mama maa ka din bi vam mama maa moon va pala maa na din ka a yɛn bo bomli dibaayopɔin miri ka a chɛ ka voli bɛ di zaɣ yinga kam puuni ku tɔhima n daandaam dibaayopɔin miri ka a chɛ ka di zaɣ yinga gba ka di mali vali ka a zaŋ li kana n-ti baɣisi li bee n-ti toli bee n-ti bilendi li a ni ku yɛn niŋ shɛli ni bela nyin sani ka niŋ yɛlinkuɣili la zaŋ niŋ di puuni ka tɛli ka niŋ binshɛɣu o ni diri ka yi wali o jɛma ka niŋ li niŋ di puuni yi niŋ li yi guhirila kaman biɛla kaman minti dibanu laasabu din nyɛ tim di wuya din nyɛ vari di wuya din nyɛ shigaari di wuya ka yi damdam li n-zaŋ li ti lala nira maa ka o kpaari mini li zaa nyu. Naawuni yu ka bɔra, di niŋ o tiri, o yi ti nti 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 hali ti tarigi. O ni yi ti neei Naawuni yiko ni, ayi, din tu niŋ ka o bi lahi di li. N ku zaŋla ŋɔ maa zaŋ ti n followers. Yi ni kuli doli ka commentiri ka share ka likiri saha shɛli kam maa, n gba ni mali suhupiɛl shɛli ni n gba zaŋ ti ya m-bala. Yi gba zaŋya chaŋ ti gu yi dundɔŋ. Di yi ti niŋ gba ka lala niri na ka a daŋ ka ti beni ka a bɔri ni di chɛ, a ni tooi buɣisi ya nya. Din tuhi zuɣu ka Naawuni nam kparima dibaayi. N daa yɛla wula? Dini n-kpɛm di yɛla wula? N yɛra saha shɛli kam, man wula mila ŋun gari ma ni gari so ŋuna? Naawuni m-mi o.